Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэннэн, чэппиэр күн киэһэ олох үһүгэр биэрии саха телевизорыгар быһа бииргэ үлэтин саҕалаан эрэр. Киинэни хаһан да көрбөтөх киһи диэн суоҕа буолуо. Хас биирдии киһи тус-туспа көрүүлээх, ону тэҥэ майгылаах уонна сааһыттан көрөн киинэ араас жанрын сөбүлүүр эбэтэр сөбүлээбэт. Онон хас биирдии киинэ хас биирдии киһиэхэ араас суолталаах уонна тус-туһунан өйдөбүллээх. Бу күннэргэ Республика киинэ театрдарыгар сүдү киһи улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин уонна кини үөрэнээччилэрэ Монреаллааҕы Олимпиадаҕа чыпчаалларын туһунан Өрөгөй киинэ премьерата буола турар. Михаил Лукачевскай Өрөгөй диэн киинэтэ киэҥ арыҥаҕа таҕыста. Үс чулуу бөҕөспүт 1976 сыллааҕы Олимпиадаҕа кыайыылара саха норуотун аар-саарга аатырдыбыт өрөгөйө буолан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэпсэнэ туруо. Ол оннун аан бу киинэ уһуллубута чулуу дьоммут ааттарын үйэтитэр айымньы буолар. Билигин киинэ туһунан олимпиецтарбыт Александр Николаевич Иванов, Павел Павлович Пинигин уонна көрөөччүлэр санааларын эһиги дьүүлгүтүгэр көрдөрөбүт. Бу сюжеты киинэ айар бөлөҕө бэлэмнээтэ. Бу киинэ уһуллуутун уһуллаһарыттаҕына мин көрбүтүм, хайдах үлэлии сылдьалларын. Уонна бу Михаил Лукачевскай үчүгэйдик билэр табаарыһым. Онон уонна кини хамаандата сүрдээх күүстээх хамаанда, сүрдээх серьезный баҕа уолаттар. Онон мин бүк эрэнэр этим, үчүгэй киинэ буолуо. Пожалуйста, ытыс Биһиги олимпийскайбыт кэлэн олороллор. Киинэ геройдара. Биһиги киэн туттар сахабыт дьоно. Албаска, Саргайска, урай! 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 Кино послужит именно примером для молодых ребят, которые будут заниматься вольной борьбой, спортом вообще. И они будут стремиться стать чемпионами. Обязательно кто-то из молодых ребят станет олимпийским чемпионом. Будет. Этот фильм. В этом и сила этого фильма, что именно подрастающее поколение будет стремиться к чемпионами. Спасибо, говорю. Почему ты постригся? Надо было оставить прическу какую-то. Очень хорошо сыграл мою роль. Я очень доволен, честно. Биһиги хайдах үһүөн туруйуоран аҕалбыппыт. Онно Роман Михайлович билигин суох, онон билигин икки ыйаҕара буолан турабыт. Онон биһиги Роман Михайлович кэлин умнубаппыт. Но бу киинэ өссө үрдээх улахан теманы таарыйда. Онон бука барыгытын бу Дмитрий Петрович Коркин аата буола өссө үйэтийэ турарыгар баҕараммын, эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Молодецтар. Билигин сборная командаҕа киллэрэн бу Коркин турнирыгар да туһуннардахха. Наһаа хаалсыахтара суох дии саныыбын. Наһаа үчүгэй киинэ олох уйадыйа көрдүбүт, умсугуйа, биир тыынынан киһи көрөр олох бу дьиэ кэргэммитин кытта бары бииргэ кэлбиппит, ол иһин олох браво эрэ диэбит. Наһаа үчүгэй олох хайдах бу актердар оонньообуттара дьаныардаахтык бу хайдах биһи бу улуу дьоммут баран Олимпиадаҕа кыттан маннык ситиһиилээх кэлбиттэрин илэ курдук көрдөрдүлэр. Ол иһин олус күүскэ махтанабыт биһиги бу Сахабыт сирин аатырбыт биллиилээх актердарыгар уонна бу тахсан иһэр эдэр талааннарга махтанабыт. Киинэ олус табыллыбыт, долгутуулаах баҕайы. Оннуттан интэриэһинэй баҕайы бу бары оҕолор көрөллөрүгэр иһин үчүгэй баҕайы эбит. Оннуттан бары кэлэн көрөллөрүн баҕарабын. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу киинэни саха саҥалаах барыта көрүөн наада. Ордук эдэр ыччат киһи үөрэнэрэ, үчүгэйгэ тардыһара олус элбэх диэн көрөөччүлэр бэлиэтээн этэллэр. Өрөгөй киинэ Алим чыпчаалыгар айан диэн бүгүҥҥү биэриибитин биһиги тиэмэнэн ааттаатыбыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит быһа эпииргэ сэргээн көрүҥ. Бу Өрөгөй киинэ өрүзүсүөрэ, итиэннэ артыыс, оруолу толорбут артыыстар бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыахтара. Төрдүнүккэ тутаҕас тоҕуһун сэттэ, 18 9 14, 279 сүүрбэккэ 62 диэн студияҕа үлэлии түлүпүөннэрбит нүөмэрдэрэ. Бу киинэни көрбүт буолларгыт, көрөөрү сылдьар буолларгыт, онон уопсайынан бу саха киинэтин, итиэннэ бу киинэ туһунан санааларгытын бүгүҥҥү билибитигэр эһигиттэн эмиэ күүтэбит. Эрийэриҥ, суруйарыҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ, биһиги саҕалаатыбыт. Эппитим курдук бүгүн биһиэхэ Өрөгөй киинэ айар састааба диэххэ ыалдьыттыыллар. Кинилэр биир-биир аат ааттаан билиһиннэрэбит. Оннуттан чаас устата биһи бүгүн киинэ туһунан үгүһү кэпсэтиэхпит. Михаил Геннадьевич Лукачевскай киинэ режиссера, продюсер, сценарист. Үтүө боллун. Гаврил Семенович Минкяров, Павел Пинигин ролун толорбут актер, Олоҥхо театрын режиссерэ, артыыс, Россия театральнай деятеллэрин союһун чилиэнэ, Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Дьулусхан Афанасьевич Андросов, Александр Иванов оруолун толорбут актер, режиссер, сценарист, продюсер. Айсар Троев, Павел Пинигин оҕо сааһын оруолун толорбут артыыс бүгүн кэлэн олорор Дьокуускай куорат Саха политическай лицейин алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Айсар Дурова. Александр Николаевич Кузьмин, Сахаачча оруолун толорбут актер, бастыҥнар хамсааһыннара бүтүн Россиятааҕы оҕо уонна ыччат хамсааһынын Саха сиринээҕи салаатын салайааччытын солбуйааччыта. Владислав Петрович Коротов, педагог, спортивный суруналыыс, кинигэ таһарааччы, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бэчээтин, физкультуратын уонна спордун туйгуна Николай Озеров аатынан мэтэр хаайына. Үтүө Дьэ, бу курдук састаабынан бүгүн биһиги бу күннэргэ улахан экраҥҥа көстө турар Өрөгөй киинэ туһунан кэпсэтиэхпит. Онон биэриэбитин күндү көрөөччүлэрбит уонна ыалдьыттарбыт саҕалыаххай. Биир ыйытыттан саҕалыахпын баҕарабын. Баргытыгар туһаайан дии биир-биир санааҕытын үллэстээриҥ. Саха киинэтэ билигин ханнык таһымҥа сылдьарый? Эһиги санааҕытыгар хас биирдии бэҕэтик баҕалыст. Михаил, ыйыталых. То бу тоҕо сылларга Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммит били программалаах этэ кадровый эдэр ыччаттары үөрэххэ оҕуруу үөрэх кыһаларыгар үөрэттэрэ ыытар. Ол курдук бу в ГИК Санкт-Петербургдааҕы киинэ телевидение университетыгар элбэх саха оҕолоро баран үөрэммиттэрэ. Дьэ олор бары бу 2000 хаалыныта кэлэн бараннар бары үлэлээн-хамнаан бастакы бу киинэлэр уһуллан хааланнахтара дьэ кэскилтэн хаалаан бастакы Сергей Потапов «Любовь моя» диэн киинэтэ уһулаата бу кэнники бум бастакы киинэтэ диэтэххэ ол нэмиэттэн эмиэ киинэлэр элбэхтэр этэ Эллэй Ивановтааҕын Хэмэн Ермолаевтааҕын иһин устутара онон бу ол бум дьэ бу хаалан бу киинэни усунан туох чакаби киһи оҥорор бу улахан элбэх команда үлэлиир онно оператордар да бааллар худуоһунньуктар да бааллар монтажердар режиссердар сценаристар аха ол специалистер барыта баар буолтарына дьэ бу хатыыр дьоннор баар буолуохтарына үлэлиир буолтарына туох эрэ айымньы оҥоһулла таххарбаа дьэ ол курдук үлэлээн хамнаан дьэ бу этэргэ дылы мин бэйэм холобура урут наар били фестивальнай кинилэр устар этим арт-хаус диэн ааттыыллар да. Онно наар били фестивалларга сылдьаммын көрдөрөр Наһаа киэнтин туһунан олох билбэттэр этэ. Хор-хорохтор саха айрын да ханна баарын билбэттэр этэ. Ваша страна дииллэр этэ. Где находится дииллэр этэ. Билигин? Онтон инник бары үлэлээн хамнааммыт элбэх киинэлэри устан хахалы киинэ онно манна фестивалларга көстөн хайаан билигин бүтүн Россия эрэ үрдүнэн буолбакка аан да үрдүгэр холобура хаха киинэтин билэр истэр эргиир буолулар. Диэхпин баҕарабын. Ол булан ото биһи билин бу үлэбит түмүгэ булай. Ото билин ол туохха кэллибит чахаби. Чахаха кинитин биллилэр. Аны билигин буолан хаха кинитэ экономическай өттүнэн атын регионнарга эмиэ дьон үчүгэй сылдьыан наада, атын дойдуга эмиэ интэриэһиргиир буолуохтарын наада. Ол туһугар үлэ баран эрэр. Ону өссө тохтуохпут, экономическай өттүгэр Владислав Петрович, эйиттэн, суруналыыс киһиттэн Уонна оттон эн даҕаны саха киинэтин үгүстүк көрөрүҥ буолуо. Оннук Көтүппэккэ, аха, эн көрүүгэр эн анаҕар билигин саха киинэтэ ханнык таһымҥа сылдьар? Биһиги бары оҕо ааспыттан киинэҕэ улааппыт дьон экран иннигэр иһиргэ сытан эрэ көрүөхпүтүттэн ыла индийскэй киинэлэртэн, фантомастан. Онтон бу саха киинэтэ диэн олох ураты көстүү дии саныыбын. Холобур, олох идэтэ суох да дьоннор бу бастаан хаҕалаан, бу киинэни хаҕалаан этэргэ дылы били аан дойдуну дилетаннар хамсаталлар дииллэр. Холобур, бу профессионал дьон буолбакка эрэ бэйэлэрэ сүрэхтэрин баҕаларынан үлэлиир дьоннор. Ол киинэҕэ биһиги саха киинэтин хамсааһыныгар бастакы хардыыларыгар кинилэр оруолу оонньообуттара диибин. Онтон дьэ бу уолаттар баран үөрэнэн бэлэмнээх, идэлээх дьон кэлэннэр бу киинэни өссө үрдүк таһымҥа таһаардылар. Уонна оттон урут биһиэнэ ити Михаил эппитин курдук ол фестивальга кыттарга анаан холобур били Давыдов киинэлэрин ити барыта ол арт-хаус диэн онно ананар киэҥ көрөөччүгэ буолбакка онтон буолаһаха киһитэ көрөөччү бэйэтигэр чугас киинэлэри ирдиир, кэтэһэр. Холобур, бу Михаил ити кыталыктаах кырдала бу биһиги сахабыт олоҕун хаамый сүрүнүн көрдөрөр, бары өттүн көрдөрөр киинэ буолан дьон сүрэҕин олус тутта. Онт бөртөлүөттэн киинэтэ оннук этэ эмиэ. Күн күннээҕи олохпут кыһалҕатын көрдөрөр. Онтон бу хаҥа хайысханы уолаттар арыйдылар ити Дьулуур диэн киинэ уһулларыгар мин хаҕаланыытыттан билэ көрө истэ сылдьыбытым мастардыһыытыгар үлэлиир буолан. Онтон бу киинэбит Триумф киинэ, Өрөгөй киинэ бу спортивнай киинэ хайысхатын арыйда. Биһи республикабыт ханнык баҕарар хайысхаҕа биһиги дьоммут кытыннахтарына онно ситиһиилээх буолалларын биһиги бары сөҕөбүт. Оннооҕор бэйэбит сөҕөбүт. Оннуга. Онон бу спортивнай киинэҕэ эмиэ бу уолаттар салгыы үлэлээн режиссер эрэ буолбакка бу артыыстар уруккута эттэххэ олох бэлэмэ суох дьоннор бу тустуу курдук уустук спорт көрүҥүн дьон итэҕэйэрин курдук олимпиада таһымыгар тустууну дьоҥҥо тиэрдэр курдук көрдөрбүттэрэ олус улахан ситиһии. Оннуга. Гаврил, эн истиэххэ. Таҕаҕа Эн оттон кинэтэ артыыс да быһыытынан, көрөөччү да кинэтэ быһыытынан. көстө биллэ айынна. Сайда турар, тохтообокко хайда турар. Холобура бу бүтэһик 10 сыл иһигэр диэн ылан көрдөххө да, мин аха киинэтигэр эйгэтигэр киирбитим 14 сыл буолла, номно ол онно холобура маҥнай үлэлэһэрбэр олох атын этэ. Хамаанда даҕаны аҕыйах киһиттэн турар этэ. Холобура бэйэбит рельса таҥан, кыраан туруоран, хара үлэтин барытын бэйэбит бэлэмнээн, хайаан бараммыт таҥаспытын уларыттан баран уһуллар этибит. Десса кинэтин оннук аҕалаан устааччыбыта. Онтон билиим буоллаҕына хамаанда өттүгэр холобура бу специалистар эйин эбиллэн хаҥа үөрэхтээх оҕолор кэлэннэр хамаанда киэҥ, сорох кэмҥэ экраҥҥа холобур маассабай ыһыанында устарга камераҕа объективка көстөр дьоннооҕор өссө элбэх киһи камеран биир нөҥүө өттүгэр турар буолар. Ону ол хайдыы биир көрүҥэ, биир көстүүтэ. Онон аҕа киинэтэ хайда турар. Хөп, билигин биһиги күндү көрөөччүбүт. Тохтобулга барыахпыт, биэриибит бастакы тохтобула ол күнү тэргиллиэхпит. Бииргэ буолуҥ, онуттан бүгүҥҥү биэриибитигэр биллэн турар эһигиттэн эмиэ этиилэри, санаалары күүтэбит. Онон үһүс түһүмэхтэн эрийэн суруйан саҕалаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит олох үһүгэр биэриини көрөҕүт быһа эпииргэ Өрөгөй диэн киинэ Алим Чыпчаалыгар айан диэн бүгүн биһи биэриибитин ааттаан олоробут. Алгы эргээн көрүҥ. Саха киинэтэ хайдах, ханнык таһымҥа билигин кэллэ диэн ыйытыны бүгүҥҥү ыалдьыттарбар биэрбитим. Кинилэр хоруйдуу олороллор. Дьулусхан, эн санааҕын истиэххэ. Эн оттон кэлин элбэх киинэҕэ уһулуннун. Уонна оттон сценарий да хоруйуутунан, бат да продюсер да өттүнэн. Отон бу эпиттэргэ барытыгар сөпсөһөбүн. Онон бэйэм кылгастык эбиэм этэ туох диэн. Халтан халаты бile киинэ хайдан иһэр диэтилэр дии. Иннэ буоллаҕына онтон тус бэйэм санаам диэн көрөөччү улахан кылаата сытар дии саныыбын. Тоҕо били төһөнөн көрөөччү хаха киинэтигэр сылдьар, Оччонон, соответственно, биһиги киинэ оҥорорбут элбээн иһэр. То есть буллаҕына били этэргэ дылы үлэлиибит, уонна үлэбит иһин биир хайдах эрэ кыратык түмүгүн именно ол көрөөччү сыаналанан көрөөппө. Аны билигин холобур, хаҥа хаҕылы киинэлэр эмиэ хас тахха тураллар. Билигин били уһуллан бараннар өссө таххар киинэлэр буолан эрдэр ба. Олор иһин буллаҕына таххалларыгар салгыы бу өссө крутой били көрөөччүлэр хас бары атын-атын көрүүлээхтэр. Бары Киһи сүүс санаа. Аа, сүүс киһи сүүс санаа. Ким эрэ тугу эрэ баҕарар көрүөн баҕарар, ким эрэ тугу эрэ атыны көрүөн баҕарар диэбит курдук. Аны улаантан билигин хата хайдыы эми онно эмиэ хатар дии саныыбын. Араас киинэлэр таххан эрэллэр, именно баһаҕалы киинэлэр. Күлүлээх, күлүтэ суох, хомотолоох, туохтаах диэбит курдук ол иһин онтон көрөөччү баарын тухары уонна кинотеатрга хасса суох сылдьан иһэрин тухары сылтан сыл киинэ, сахалыы киинэ хайдан иһэн. Оннук дии. Онуттан эдэр даҕаны бу режиссердэр, сценаристар эмиэ эһи кэккэҕэ тиэр эмиэ. Та биһи бу туох бу убайдарбыт, эдьиийдэрбит кэнниттэн хаҥа кэлэн эрэбит. Пока аҕайахпыт. Пока аҕайахпыт. Онуттан билигин бу хаха киин таһайдан истэҕин аайы көрөөччү сылдьан истэҕин өссө элбээн иһиэхпит дии саныыбын. Онуттан вот инник баран иһиэхпит. Александр. Оттон мин киинэни дьиҥинэн сэргээн көрбүтүм ырааттаҕа дии. Олох бу кыра эрдэхпититтэн араас оттон бу омук да кинилэртэн хаалаан саха киинэтиттэн билин таһыма өссө улаатта. Холобура Билигин бу киинэ элбээтэ диэбитти. Билигин былаана киинэ аны билигин качествоҕа баран эрэр. Ол эбэтэр бу Михаил устубут бүтэһик кырдалыктаах кырдалым диэн олох наһаа үчүгэй киинэ. Бу эдэр ыччаттарга, олорго туһуламмыт киинэ. Оннуттан билигин бу биһиги республика салалтата, оннуттан бу өйөбүлүнэн уонна Бүтүһүнэн бу техника уонна бу дьон бу киинэ устар таһыма, устуобуйа баар буоллаҕына киинэ таһыма өссө үрдээтэр үрдээн иһи. Онно билигин конкуренция баар буолуо өссө. Тойхон режиссердар эмиэ үлэлииллэр, талааннаах биһиги идэтийбит артыыстарбыт эмиэ бааллар. Онон билигин киинэбит таһыма өссө улаатан иһиэҕэ дии саныыбын. Уонна таһаама сүрүнэ мин бу кэтээн көрөрбүнэн бу киинэ нэһилиэнньэҕэ уонна бу чуолаан бу эдэр ыччакка суолтата ордук таарыллар буолла. Ол иһин бу дьон итиннэ кэлэр буолла, дьон оҕолорун аҕалар буолла, киинэҕэ ол хаамый хүрүнэ. Эдэр хаамый эдэр хаамый кыра бүгүҥҥү биэрибит кыттыылааҕа Айсарен Хаха киинэтин эмиэ оттон көрөҕүн булла дибат Оттон дьиэлэр араммын кыратыгын сахалыы киинэлэрин көрөөччүбүн Михаил Лукачевский уонна тох Эдуард Новиков киинэлэрин көрөөччүбүн онтон оттон тох сахалыы киинэлэр тахсан тахсан иһэллэр качественныйдар иһин онтон соторутааҕыта Трюмути киинэ тахсыбытын оттон эмиэ наһаа баай киинэ уонна там где летают стерки диэн эмиэ наһаа баай киинэ. Ото сахалыы киинэлэр хата дьахабай. Үчүгэй баай тохтор киинэлэр историялара эмиэ наһаа үчүгэй ону то дьапан сеппин Кылаһаниктарын көрдүлэр. Кылаһаниктарын көрдүлэр аа. Элбэх оҕо харыттаҕа булу. Оттон тох ки киинэни көрөн баран интириэһинир аайы киинэ баран көрөллөр аайы онтон Онутун үчүгэй баай диэххэ Билигин күндү көрөөччү биһиги бу киинэни көрбүт биир көрөөччү санаатын уонна бу киинэни көрөн баран кини кынаттанан оҕотугар Коркин истиэнэтин дьоҕус Коркин истиэнэтин дьиэтигэр оҥорбутун көрүөххэйин. Оҕолорум табаарыстар бу биһи Коркин туһунан уонна биһи олимпийскайбыт тустарынан Өрөгөй Триумф киинэни көрөн баран уһана сылдьабыт. Тугу оҥоро сылдьарбын таайбыккыт буолуо. Кинотеатрга уолум илдьэ барбыта. Аны уолум көрөн баран миэхэ инник наада диэбитэ. Ким таайбатахтартан халҕыы көрөн Буоллаҕына кырайын оҥордубут. Спун мастан Сороковкаттан Кэлэр хайаҕастарбытын размерынан примерно маннык барам билиити иһдибит. Дьэ, дөлөҕөт бөҕөтө буолла. Бүтэһик золотой үт. Финальный этап. Биба. Проба номер один. Давай. Хайдаа доҕоттор, көрүөххэ олус үчүгэй батта. Ити курдук киинэни көрөн кынаттанан, оҕотугар ити курдук Куркин синэтин дьиэтигэр оҥорон бэйэтэ уһанан ыйаабыт. Биллэн турартан эһи көрөн билбикки полу Прокопий Иванов детсад ойор бөлөх кыттыылааҕа, оннуттан үгүс кинилэргэ эмиэ эмиэ сөбүлүү көрөр артыыскыт. Онон Прокопийга махтанабыт. Ити курдук көҥүлүн биэрэн, бүгүн кини ити уһаммытын биэрибитигэр, көрдөрбүппүтүгэр туһаммыппытыгар. Дьэ, киинэбит уонна тиэмэбит сүрүн чаһар киириэххэ, Михаил. Туохтан, хаһан саҕаламмытай? Ону баһаалыста кэпсээн аҕалаар. Оттон бу дьигинэ дьиннээх хакаһа бу былырыын өлөрө халбылаа дии. Куркун 15 сыллааҕы юбилейдаах мероприятиетыгар былааҥҥа киирбитэ. То ол иннэ, конечно, мин бэйэм холобура табаастабын ыраах бытта. Табаастабын кытары биле усан хай тустуу наһаа кырыгыбай спорт көрүҥэ диир блахты. Биле мана баазык устуққа диэн усан көрөөччүбүт нар. Сыра көрөөччүбүт. Хаан эми тустуу туһунан кинес тур киһи диэн баҕалаах хамсаай туһунан тохтуунан. Китинчэһэттэ Санкт-Петербурга сүүннэртахпына не Якутия буолбутан Роман Михайлович кэлэн биһиги билистэҕэ кимнээххиний толкутуй диэн оттон киинэҕэ үөрэнэр студенна бу тиэппитигэр дьэ бу Бүтрүөбүс диэн киһи баар кини туһунан киинэ устуохха наада диэн баҕа кэпсээбитэ. Дьэ ол туһунан онтон элбэхтэ кэпсээтим хаһыаттарга даҕаны ону усанан туох кини тон хайаабыта бу идеяны биэрбитэ диэххэ диэн этэбин наар онтон ыллар хонуктар ааспыттарын кэнниттэн син биир хайда эрэ бэйэбэр сылдьыбыта испэр бile онну оҥоруохтаахпын диэн ону бу Михаил Пахомов Триумф спортивнай подготовка центрын дириэктэрэ эппитигэр тута сөбүлэспитим. Оннотон былырыын устууппучча былырыын январь ыйтан хаһан өрөбүллэрэ буолбута дьонно Алексей Амбросьев младшийдыын олорум түөрт ыйы быһа январь суруйбуппут. Параллельно артыыстарбытын көрдөөбүппүт булаттаан улахан эрчиллиини улахан бэлэми ааспыттара. Таҥас-сап тигиллээн, декорация бөтө оҥоһуллаан, ыам ыйын ортото хаалааппыт киинэбитин устан оннотон август ыйга устан бүппүппүт Оҕото бу июнь июль август дьэ хастай үллээн хайаны быһа үллээн дьэ устан биир да күн өрөөбөккө бу олунньу уоһайда күнүгэр киинэбитин кыл мүччү бүтэрэн таһаарбыппыт диэххэ Элбэх киһи буолу. Элбэх буолна киһилэрэ. Онтон мин билэрбинэн киинлэргин отой били уура хатангын чочуй-чочуйа оҥороҕун дии. Аа, ну бэйэм онтон да хайыыр этим санааргыыр аайтым хаддара этэ. Хитэри били хайаабакка имиппэккэ диэбит хитэри маннык шлифуйдаабакка эрэ түгэнник таһаардым диэмин онтон санааргыыр этим То билин үчүгэй буолдум киинэ таҕыста. Тоскуйдуут онтон билин уже атын задачалар тураллар. Киинэ чааһыгар. Дьэ онтон артыыстары сүүмэрдээн биллэн турартан эмиэ устук үлэ буолла дии. Сүрүн геройдарга майгынныр буолуохтаахтар диэн итиннэ холобура хайдах үлэ барбытай? Оттон ити хаамай оттон туохпут фишка буолтаата была майгынныллара ие ол иһин төһө кыалларынан майгынныыр холору Куркун Петрович оруолугар Иннокентий Луковцевы уступпут онно били эбии маны грим эбээн таҥаһын сабын пластикатын иһин барытын көрөн кини бэйэтэ онно театрга спектакльга мэнньэҕэ буолан бэлэм киһи кэлбитэ ол иһин Арый чугас. Аа ол иһин дарача улахан түгэн түгэн оҥостук быһаарыллыбыта дьэ вопрос. Ол кэнтэн Тобо Павел Пинигин бэйэтэ этэрэ буолуо хайдах оруолга кэлбитин. Алгас кэлээбитим. Аа диэн. Ати Мишелин эрдэттэн билсэбит ба. Бөртөлүөккэ үлэлээтэхпит Ити өр тутабын диэн бөртөлүөтэ хэттэ тутан баран таһаарбыт. Ол курдук эмиэ тутаары гыммыта буолуо триумф. Ол миэхэ туох ыытар? Кастинг буолар диэн биллэриини. Онно баһаалыста көмөлөс эрэ бу биллэриини тарҕатарга диэн. Тарҕатааччы быһыытынан. Ситимнэргэ тарҕат эрэ диэн. Ана хөп индиэтин мунна ол ролигын көрдүм мунна. Оһуруйабын буолла. Бүтүн биин ылбаккын да ханнык туролга индиэтин муну. Э, оо, хайдар уолаттары көрдүүбүт индиэт. Э, кырдьаҥҥын уже кытыы кытыы туораатын диэбит курдук эппитэ. Ээ, индиэтим онтон оруолуна ол кэмҥэ хаар куйаар номохторо киинэҕэ уһуллаат дьабын. Баттаҕым бытыгым үүнэн баһдьар этэ. Онно Павел Павлович хаарскатыыр маннык майгынныыр ракурса булан баран хааска түһэрэн киниэхэ ыыппытым. Онно хайалаа кычык майгынныыр эбиккэ инде Павел Павловичка басыбаппын да диэн ыйытаам диэ. Аа да кэлэ сылдьаар инде Уһуллаах дьэр буоламмын хатаан тиийбэтээм тутатына. Онно хасара хонон баран тиийбитим. Онно дьэ Павел Павлович оруолугар киирэн хаалбытым. Дьээбэлэнэн иһэммин тутуллан хаалбытым. Вот инне эпиэтинэс буолла улахан. А? Павел Павлович Пинигин курдук улуу убайбытын оруолун толорон киинэҕэ кини курдук этэр гылыттан тустуоххун улахан эпиэтинэс минньэ хайдах холобура этэй? Ол эппитинэ ылыннаам дьэ бэйэбэр. Онно ол ылынаммын киинэбит этэрин курдук күүс кыайарынан, сүрэх баҕатынан оттон хайдах быысарыт булан дьарыктанан, үөрэтэн, хайаан образ оҥоһуллан таххыбыта. Онно ити схватка Монреаль хыналарыттан хаалааппыт. Мин хаамай кыһыйбытым ол этэ. Арый хаҕарта түһүөххэ диэн көрдөһө сатаабытым Мишаттан. Тойтаха ол киинэ уһуллаа дьэр буолан театрга үлэлээх буоламмын спортивнай подготовкам мин бэйэм баҕарбытым курдук табыллыбатаҕа. Үчүгэй Ити дьулуур хаҕан ааҕайын курдук сухой формаҕа киириэхпин баҕарбытым бэйэм. Ол онтум табыллыбатаа ол иһин Мишаттан көрдөһө сатаатым. Биир биир ыйда өссө биэр, биири көһөрөн биэр диэн. Арый дьарыктанан. Аа, өссө дьарыктанан формаҕа киирэ түһэн буоһуллум диэн. Ону ол Москваттан дьон кэллэ, аппаратура кэллэ, онон хайык да кыах суох. Хайда баарынан. Аа, хайда баарынан устан хаалыбыт диэбитэ, онно оннук устан хаалааппыт. Билигин биһи тохтобулга барабыт, эргиллиэхпит, бииргэ буолуҥ ыраатымаҥ. Өрөгөй киинэ Алим Чыпчаалыгар айан диэн бүгүн биһи кэпсэтэ олоробут. Бу киинэни көрбүт көрөөччүлэрбит үгүс буолуохтааххыт, онон санааларгытын, этиилэргитин эрийэн кэлэн эбэтэр суругунан суруйаарыҥ. Бүгүн оттон биһиги бу айар састаабы кытта кэпсэтэ олоробут. Билигин Дьулусхан эйиэхэ тохтуохха. Эн оттон Александр Иванов оруолун итэҕэтиилээхтик толордуҥ диэн бу үгүс көрөөччү даҕаны киинэ сылдьыбыт даҕаны дьон сэргии этэр. Хайдах этэй? Эйиэхэ холобура бу киинэҕэ кастиҥҥа кэлин кытыҥ диэн туохтан барыта хаҕаламмытай? Отон хайда кастинг диэн ааттанара да ааттаммата билбэтим хөп туох ата эмискэ олоробун аны инстаграмҥа биир бу Бобуулаах социальнай ситимҥэ. А бобуулаах быһаарым аны бобуулаах социальнай ситимҥэ буоллаҕына сообщение кэллэ продюсер уолтан туох диэн манна кино устанар эбит ону кэлэн кэлэ сылдьаҕын короче диэтилэр эс ону туох туһунан диибин тустуу туһунан олимпийскай чемпионат тустарынан Индия тэйэн бастаан хайда эрэ туох бэйэм киинэттэн тэйэн маһадьыбытым ол кэмнэргэ хайда эрэ онтон күлэ санаабытым туохтан хайдах мин онньуохпунуй диэммин ону хаһан да тустубатах кыратык мээнэ тустаадьыбытым только мен серьезно буолбатах ба ону хата мин онньуохпунуй инде санаабытым онтон чэ кэлэ харыт иннибит ээ хаһан бүгүн хайдар уһатан кэҥэтэн били барыхым баабатаам онтон Чэ ладно, бараммын просто хотя бы билиэм туох кинитэ уһуллаһан дьэрэ диэбит курдук. Но тиийбитим Триумфка. Онон тиийэн баран чиэһин эттэххэ олох тэ киирэн билэн истэн бараммын явно иһин биир үлэлэспэтим буолуо инде санаабытым. Потому что то мин хайдах онно көнньүөхпүнүй диибин. Киирбитим. Онон киирэн баран бу олороллор этэ уоттар. Хос иһигэр олорон эрэннэр. Оччолорго бэйэм дьарыктана сылдьабын тугунан. Тэ мээнэ тренажеркаҕа. Аны били көбүттэр оны иһин били телосложением иһин чуть-чуть баар ба. Көбүттэн водолазкалаах иһин көрөм. Тэ хаһатаан көр диэбиттэр хайа туохтаа эбитэ. Чэ бастар иһин диэбиттэрэ. Хаддара бэйэм да бакка хаабытым онтон уже бүтэн таххан иһэбит онтон уже илии тутуһа турабыт онтон уже хаддара олоробун ону хаддара бэйэм до конца өйдөөбөккө сылдьыбытым туох диэбит курдук. Ыллылар ду батылар ду инньэн баша бакка олорбутум. Онтон группа оҥорааччылар Тоҕо эрэ маннык уже тустууга дьарыктаныы буолар оннук маннык индиэтилэр онтон олорон эрэ мин хайда эрэ иһин бит токуйга сылдьабын бу хас күн аайы наада да миэхэ наада да оһох диэн онто хайда эрэ тем более улуу дьоннор ба улуу дьоннор ону куһаамаатык оонньоон биһэм тустуум куһаамаатык көрдөрөн биһэмиин диэн токуйдар киирбиттэрэ онтон олорон эрэ мин ээ вызов бараҕар эппин бэйэбэр диэн буолбута вызов бараҕар эппин Олох илиибинэн-атахпынан, төбөбүнэн, сүрэхпинэн ылсаа түһүнэн биһэр эбиппин, барытын умнан туран. Онон, короче, хайыахтаахпын. Бэйэбин максимально оннук стрессовый ситуацияларга киллэрэн бараммын, ол онтон таҕыстахпына мин күстээх киһи буолуохтаахпын диэммин вызов быраҕынабын. Уонна олохтуох баар үлэбин иин барытын тохтотон биһэбин. Онон онон олоробун. Дьарыгынан, киинэнэн, тугунан инньэ курдук биир биир кэм оннук барар. Онтон кырдьыбыта кырдьыбыта онтон туох диэбит курдук буолбута. Били биһиги кинилэри көрөбүт дии. Например, вот тустуу туһунан тустуу туһунан киинэтэ көр диэбиттэрэ. Бастаан онтон тустуу туһунан аҕыйах киинэ баар эбит. Почти суох эбит. Онон көрөн бараммын наар маннык гынабын. Били основа на реальных событиях па. Киирэбин онно олор тустарынан Википедияны хаһабын бу буоннук диэн. Онон мин санаабытым. Бу бу киинэни көрөн бараннар Александр Иванов туһунан эмиэ дьоннор Википедия кииринэ суруйаннар кини туһунан эмиэ историяны ааҕыахтаахтар, үөрэтиэхтээхтэр диэн санаа киирэр. Онно оннук буоларын гына үчүгүйдүк оонньуохтаахпыт диэн буолар. Тэнник ыал хорук туруммута оннотум. Ону Гаврил Хору этте дии, формугар киириэхпин наада, дьарыктаныахпын наада. Эн буолааттан бу киинэҕэ отой үчүгэй бэлэмнээх. Ото эти этэбин де бу холобур Гаврил биремэлээх туолар эмиэ оннук формалана этэ Мин просто ол тохпар үлэм да диэн Таб үлэ үлэ хим бир үллээх киһим була дьиэ кэргэннээх киһим бу. Аны хататтан дьонум дьиэ кэргэним өйөөннөр өйдөөннөр. Поддержкалаат. Аа, үлэлиир тэрилтэн буотах. Бэм бэбэр үлэлиир. Онон киир. Онон киир. Бэм бэбэр үлэлиибин. Аны барытын хайаан туохтаан тураммын олох биле неделя неделяҕа алтата күнү уһа сыртан киһэҥҥэ күнү уһа дьарыктанабын онтон дьарыктанабын өссө тустууга дьарыктанабын онтон сэтэрнэр күн тохтолоһо дьарыктанар этим. Тан биле аҕайах бириэмэ о. Ота биллэн тур улахан абайдар кытта элбэхтэ көрүстэххит Павел Павлович Александр Николаевичтыын. Кинилэр ортон эми элбэхи билээбиттэрэ бу түгэҥҥэ инник гыныахха наада, бу түгэҥҥэ оннук этэ диэн. Батта, инне холобур хайда этэ? Ответственность по. Бастаан кэбиттэригэр олох халыбыраан көрдүгү. Бастакы күннэргэ кэлэ сылдьыбыттар бастаан. Онно атонна ким Александр уонна Павел Павлович кэлэ сылдьыбыта. Павел Павлович кэлэ сылдьыбыта. Бастаан көрсөргө аллыы этэ. Били истэн көрөн эрэ билэбин бу. Эн мин дэһэн кэпсэтэ илик буппа. Ону хайдары сүдү улахан киини кытта анаатар Михаил Түбүгүр да түбүгүр буолар. Хасын кэлэллэр, бүгүн кэлэллэр. Кэлэллэрэ чугаһаата. Куттаа да куттаа буолар. Онтон дьарыктана хараттахпытына кэллилэр инньэ буолла. Хайаан көрүппүт папалы сиһэритэ. Но билсэн баран бу буолан ньуҕа игин иин диэбитэ. Аны көрөн тутан хабан баран бытыккын сарбыйаар иин диэбитэ. Ол киинэ уһулла дьэ буолун бытыгы муһун этэ. Көрдөр эрэ хайдах тугу үөрэтэ сылдьаҕын диэбитэ. Хата кэпсэппиппит, билсибиппит, хата сүбэтик сүбэлээн, амалаан, били улуу киһи, улахан киһи диэн толло санаабыт санаам, куттана санаабыт санаам сүтэн хаалбыта, хата эрэ сүбэһит, маннык аҕа аастаах табаарыс убай курдук сүбэтик сыһаннаан бэйэтэ көмөлөһөн сүбэлээн биэрбитэ. Уну да киинэ да кэннэ астыммыт этэ дии. Киинэ да кэннэ астыммыт. Ото үчүгэйдик оонньоотуҥ диэн. Баттахан тоҕо бу иннинэ үллэрин бистиҥ диэбит. Онньообут оруолларым бааллар этэ бу дии. Уонна хаһан даҕаны инник тугу хайҕалы истибэтэм. Миигин үчүгэйдик оонньообуккар махтал диэн бастакы бастакы опыт буолла. Оччотугар туох буолла? Үлэ улахан хына буола буолла. Туннук ба. Дьэ онтон биллэн турар, бу киинэҕэ эмиэ биир бэлиэ миэстэни ылбыт Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччитэ, СССР спордун маастара, билигин норуот номоҕо сахаачча оруолун Александр Эн толорбут. Эн оттон эмиэ алхас диэххэ дии кэлбит киһи буоллаам дии киинэҕэ. Тойхана мин бэйэм киинэ эйгэтигэр, культура эйгэтигэр оттон хаһан да кыттыспатах киһи буоллаам дии. Михаилы да билбэппин, то бу киинэ эйгэтигэр үлэлиир дьону кими да билбэппин. Бэйэм да үөрэх эйгэтин киһитэ буолабын. Бу 18 сыл оскуола таһаалаан бу үөрэх эйгэтигэр үлэлээн кэллим. Онуттан урут Сахаачча майгына талар турукаттан баар. Абаҕам Баһылай Петрович Кузьмин Сахаачча чугас доҕоро, аһа табаарыһа, биир дойдулааҕа, ол оһол буолбут сиригэр кини баар этэ. Оттон мин кыра эрдэхпиттэн кини Сахааччаҕа майгыннатар этэ. Наар хааччы курдук атахтааххын, хааччы курдук мадьаар атахтааххын диэн наам миигин. Мин бааны бэйэм орҕордохпиттэн Дина профессионально тустууна дьарыктаннаам дии. Сахаачча турнирин кыайыылааҕабын, Аммаҕа буолар. Оннуттан бу оҕолорго, ыччаттарга хаамы улахан Николай Каштарскай диэн күрэхтэһии баар этэ. Билин да баар оннуттан эмиэ бастакы миэстэ чемпион буолан туран буолла дии. То Россия таһымыгар игин туста дьута. Онтон хахачча майгыннатал табаарыстар миин майгыннаталлар. Аммаҕа артахпына төһөлүү там хахачча дороба диэн эмиэ кэпсэтэр буолааччылар. Онтон биир дойдулааҕым Екатерина Петровна Новикова Дьулуура диэн бу көрсөн миигин кастинг буола турар Триумф Триумф киинэҕэ Сахааччаҕа майгынныгын дьонньоон холонон көрбөккүн дуо диэбит. Ону мин этэ актер буотахпын онно киирбэппин диэммин аккаастаммытым. Оттон иккистээн эмиэ көрсө түстэ. Триумфка как раз онно эттэн эмиэ дьэ бараһырыт була иликтэр үһэ хаачча оруолугар диэт. Дьэ миэхэ хааскаан ыыт мин ол Татьяна Корнилова диэн бу актердарбын бурдук чүчэни билэбин онно этиэм диэтэ. Ону хааскабын ыыттым. Ону айах хонон баран режиссерга бараһын дьөрөбүн диэтилэр. Ону тиийбитим Михаил баар, уонна Сарыал Кириллин диэн бу Япония оонньообут уол баар. Ону Михаил көрөн баран, «Та майгыныгын, ол гынан баран хаастаахын» диэбитэ. Оттон ол Корниловаттан били актеру хайыр буллаа дии. Анньан биэрэр киһи буолла. Киинэҕэ уһулларыгар. Оннуттан грим киин көмөлөспөтө буолуо диэбит. Ээ, манна грим көмөлөспөт диэтэ. Онтон икки неделя курдук ааспытын кэнниттэн эмиэ эрийдилэр. Ол чү-чү уонна эттэ өссө бара сылдьар үһүгүн, өссө көрөллөр үһү. Быһыыга дьэ төрдүө буллубут диэтилэр. Онно тиийбит күммүтүгэр иккиэ буолан тиийдибит. Эмиэ Амма буолла. Амма Болугура быһылаайт. Онтон актерскай хорудахтары биэрэн көрөн кэпсэтэн бараннар ыыппыттара онтон. Икки неделя курдук буолма эйигин таллылар диэн эппиттэр. Онтон. Сценарий кэнникиттэн ааҕан иһин көрөн баран бу кырдьык драматическай роль оннуттан ыраах киһи буотах буолла хахааччы тойхон биһи Амма оҕо спортивнай оскуолатыгар хахааччы аатын оҕо спортивнай оскуолатыгар биэм иитиллибитим оннуттан саалаҕа сахаачча оттотугар сахаачча мэтириэт айанан турар Оҕурдаххытын көрөн лааппыт. Көрөбүн, кини туһунан тренердэрбит наар кэпсииллэр, ити киинэҕэ буолбутун курдук кутургуйат эмиэ таххаһа дьүтэ биһэ Аммаҕа тустуу ыарыы курдук, онон эмиэ хахаачча хэттэ кутургуйалынырда тустар этэ диэн тренердэрбит эмиэ онно этэллэр этэ, биһиэхэттэн ол төбөбүтүгэр баар. Онно онтон хахааччы турнирыгар наар бэлэмнэнэбит, төрөөбүт күнүгэр ахсынньы үһүбэ күнүгэр наар ол турнир буолар этэ, ол онно диэн тустар этибит. Онтон оннук киинэҕэ киирэммин уһулламмын бу соһуйуом иһин үрдээх элбэх киһи олус табыллыбыт киинэ буолла уонна бу Сахааччы оруолун итэҕэтиилээхтик эмиэ толордун диэбиттэрэ бэйэм да соһуйдум. Таһаама үчүгэй сыанабыл бу Сахааччы бииргэ төрөөбүт балтан Новгородова Анна Семеновна. Оннуттан бу Аммалар биир дойдулаахтарым үчүгдүк Хахааччаҕа майгынныыр буолаҥҥын уонна да үчүгдүк оонньоотун диэн эппиттэрэ миэхэ үрдүк ана буолла. Оннуга. Владислав Петрович, дьэ спортивный суруналыыс киһи быһыытынан бу киинэни хайдах ыаналыыгын? Ото хаамый үрдүк сыанабыл бу ханнык баарар айымньы ааптардарыгар, бу киинэ артыыстарыгар ото кинилэр оонньообут дьоруойдарын сыаналара буоллаҕа дии. Ону ити Павел Павлович Пинигин курдук үрдээх быыччык наһаа туох барытыгар холобур кини кини туһунан кинигэҕэ мин эмиэ үлэлэспитим ити бары бу хахааччы туһунан кинигэ таһаарбытым Дмитрий Петрович Коркин үлэтин туһунан Петр Кривошапкин кинигэтин таһаарбытым Александр Ивановтыын биһи оскуолаҕа биир сыл бииргэ үөрэммиппит биир паарта олорбуппут кини туһунан мин Дмитрий Зверев Улуу Пехлеван диэн кинигэтин нуучалыыга тылбаастаан эмиэ таһаарбытым Инньэ гынан барыларын билэр дьонум Роман Михайлович Дмитриев турнирдарыгар биэс турнирга брошюра бэлэмнээн барыларын ото иһин олохторун билэбин чугас дьонум курдук ханыыбын ону бэйэлэрэ итинник үрдүк сыана биэрбиттэрэ ол ото хаамый дьиҥнээҕэ буоллаҕа дии. Онтон Билин тохтуулгар ол кэттэргилиэхпит. Бииргэ олоҥ ураатымаҥ тэйимэҥ, сотору кэлиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин Саха сирин бука бары киинэ театрдарыгар көстө турар Өрөгөй киинэ туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэ олоробут. Салгы сэргээн көрүн биһиги түмүктүүр түһүмэхпит үктэннибит. Дьэ, Петрович, киинэни көрөн баран туох ана кэллэ эйиэхэ? Боростуой көрөөччү да быһыытынан, спортивнай суруналыыс да быһыытынан. Үрдээҕин астына көрбүтүм. Барыта биллэн турар холобур ити Олимпиада курдук улахан таһымнаах күрэхтэһиини киинэ экраныгар көрдөрөр улахан уустук. Ону онно сөптөөх техника, сөптөөх ити компьютернай программалар эҥин баар буолуохтарын наада. Элбэх киһи ол гынан баран биһи дьоммут ол күүрээни көрдөрдүлэр. Александр Николаевич даҕаны Павел Павлович да бэйэлэрэ онно көбүөргэ сылдьыбыттарын санаан бу баар этэ диэн сөбүлэстилэр. Инньэ холобур итинник киинэ кэнтэ миэхэ эмиэ элбэх баай киһи суруйар, кэпсэтэбит. Холобур кырдьаҕас эколог, журналист Иван Бурцев ити кэлин хаһыакка эҥин таһаарбыта. Наар дьоннор дьүүллэһэллэр Степан Охлопков диэн Уус Алдантан музей тэрийээччитэ киһи суруйбута. Итинник киинэҕэ сыана биэрэллэр дьон бары сөбүлээбит. Холобур, онтон бу билигин биһиги быстах кэмҥэ манна кэпсэтэн ылбыт курдук холобур ити сериал курдук оҥордоххо бу дьон сүрдээх элбэх маннык киинэ кээмэйэ кыра буолан элбэх түгэн кыайан киирбэккэ хаалбыт дииллэр. Ол холобур ону эбэн эҥин сериал курдук бу НВК-ҕа көстөр курдук оҥоруохха сөп буолуо дуо диэн Михаилга вопрос биэриэхпитин баҕарабыт уонна буоллаҕына отто биллэн турар дьон эмиэ сороҕор санаалаахтар холобур Дмитрий Петрович бу тренерскэй үлэтин ис хоһооно үчүгэйдик хитэ арыллыбата диэн кылгас курдук көһүннэ диэн ол кини бастакы өрүтүнэн кини педагог буоллаҕа Бу Хүрдээх ытыы араас оройуоннартан хомуллубут дьэ этэргэ дылы өргөстөөх оҕолортон олору интернакка тутан олорон кинилэртэн бу аан дойдуга Советскай Союз курдук улахан дойдуга тустар уолаттар иитии үрдээх ыарахан дьыала. Онно кини соратнига Постников Константин Сергеевич иннэ көһөннө үчүгэй баайытык Ити үлэттэн. холобура киин устата хаҥарар дии. Ити ньыманан холобура хайдах ылынна? Ити үчүгэй. Олус үчүгэй дии. Холобур биир хитимниир уонна баллаҕына бу оскуола историятын Уонна Дмитрий Петровичка олох быһаччы холобур кини доруобуйатын туругунан үгүс күрэхтэһиилэргэ кыайан барбат, аны туран бу республика устун ити оҕолору хомуйар үлэни барытын ити Константин Сергеевич толорбута. Кини холобур улуустарынан сылдьан, оройуоннарынан сылдьан оҕолору көрөн талан, ыҥыртаан аҕалан бу оскуоланы тэрийсиигэ үрдээх улахан кылааты киллэрдэҕэ. Көрөөччүбүтүн истиэххэйиҥ. Эриэллэр студия холбуубут. Алло, үтүө кэһэнин. Үтүө киэһэнэн! Уйбан Турутаев. Эбистэбит, Иван Андреевич. Аналабын этиим эрэ. Туох да дьэ киинэ, дьэ баахай киинэ буолба курдук нэһилиэнньэҕэ син балай да кэпсэтиилэр баран эрэллэр. Бу киинэ эпизодтара аһары күүстээхтэр нэһилиэктэн манныктарга тохтуохха сөп. Бастакытынан, критическэй этиилэргэ олоҕуруохха наада этэ. Ол аата тугуй? Критиктэри иитэн, киинэ критиктерин иитэн таһаарыахха наада уонна ороскуоттаммакка аата төрөт үөрэттэрэ илтэххэ наада этэ. Бу маннык балаһыанньаларга киинэ туга сайдыыта өссө күүһүлүн сөп. Иккиһинэн, мин санаабар этэ, бу, бу киинэҕэ Нэһилиэнньэни кытта кэпсэтэн көрдөххө этэллэр, киһи биирдэ көрүөн сөп диэн. Ол тоҕо этэллэрий диэ эттэ. Киинэ экономическай балаһыанньатынан хаччы хамсааһына аан бастакы киинэ көрдөрүүтүгэр күүскэ киирэр эттэ. Онтон киинэн кэнники сымсаан барыытыгар дьэ результата оннук көстөн кэлэр. Үсүһүнэн, мин санаахпынан Арамаан манна режиссердэри аҕалаҥҥын ити алдьархайдаан мөккүөрдээх киинэлэргэ тахсыбыттарын хаахпат кинэтин иһин эр хана хотор режиссерин батын аҕалан маны сыһыаран ханааларын истиэххэ баар этэ. Төрдүһүнэн, нэһилиэнньэ сүрдээҕин бу киинэни сөбүлүүр уонна истиэн бэйэтин санаатын этиэн баҕарар. Ол курдук бу Ермолай Скрябин түөттэ таһаарбатыгыт дии. Туохтан дьахай бу киинэҕэ эмиэ сыһыаннаах Ермолайы Таарыха наада, эттэ Арман. Уонна бэсиһинэн, маннык балаһыанньаларга норуот киинэтэ диэн балаһыанньа үөскүүр буоллаҕына биһи санаабытын барыбытын нэһилиэнньэни холбоон күүскэ истиэххэ наада. Иэн аат. Өп иһиттибит. Биэс ыйытыыны туруорда. Иван Анатольевич махтанабыт. Бу курдук өрүү биһиэхэ кэлэн кэлэҥин санааҕын үллэстэргэр. Ити киинэ критиктерин тохтоото дии. Иитэн таһаарыахха наада диэтэ дии. Киинэ критиктэрэ бааллар. Хуохтар буолбатах. Хуохтар диэх Саха сиригэр специальный үөрэхтээх критик хоп А так дьигинэ Ырытан Россия көрөөччүлэр үрдүгэр баар бу улахан биллиилээх киноведтар үөрэхтээх биллиилээх отон критиктэр баар буоланнар хаҕыйыны таҕыста баара. Бу критиктэр дьэ бу хаҕыйын өйдөөн көрө охсон кини туһунан кэпсээн кинини ырытан киэҥ эйгэҕэ таһаараннар дьэ бу хаҕа кинитэ Россия бу критиктэригэр бэйэбит оҕолор бэйэбит бу хаҕа кинилэрин оҥорон таһаарааччылар быстар э аатыртан махтанаппын баарбын кинилэр бу Долиннаах буолла Медведевтаах буолла Нанашкиннаах буоланнар бары просто элбэх үлэни ыыттылар хаҕа кинини таһаарга Дьиҥинэ бу көстүбэт фронна просто үҥкэн элбэх хуруйуу, үҥкэн элбэх туохча хаайыытын элбэх үлэ бардаҕа дии. Айсар, дьэ иҥкэ кэпсэтиэххэ. Бу киинэҕэ хайда быһыылаахтык уһуллуу чааһа барбытай? Эн хаһан хайдах тиийбиккиний? Кимнээх эйини кырбыттарай? Онтон туох дьэ дьаҕалара буоллахпын дии ийэбин кытта онтон Маамам э ийэм билэр буоллаа дии туох уруккуттан киинэҕэ уһулуохпун баарабын диэн. Ону интернеккэ кастинг бөҕөтө булар этэ. Ону Михаил Лукачевскай туох кастинын булбута. Онуттан миэхэ көрдөрөн бэйэм көрөммүн сөбүлэспитим. Онуттан март, апрель ыйын диэки онно туохха Триумфка барбыппыт кастиҥҥа. Онно киһи бөҕөтө баар этэ онно туох ким бэйэтэ Михаил баар этэ уонна Антон Валерьевич. Онуттан оҕолор кэлбиттэрэ эмиэ кастиҥҥа биэс оҕо баар этэ. Онуттан тохпутун эдьииппитин ийэ көрдөрбүппүт биһиги онно эмоцияларбытын. Онуттан миигин талбыттара. Онуттан туох биир-икки күн иһин дьарыктаммыппыт биир онно бастакы күҥҥэ миигин туохха эмоциям бирээпкэлээбиттэрэ актерским мастерством. Онтон уже иккис күммэр туох физическая подготовка. Оннуттан Триумфка эмиэ кэлбиппит. Онно Павел Пинигини көрсүбүтүм, бэйэм бэйэм туохпун улааппыт туохпун көрбүтүм. Онуттан сыһыктана миигин көрдөрбүттэр, онно Павел Пинигин маннык диир, ону оо үчүгүн эбит, ону киинэҕэ уһулуохха наадата эбит дииллэр. Ону аһаа сөп уһулуом диэбитим, оннуттан эр кэтээн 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 ийэбэр суруйбуттара. Бу Айсаары ыллыбыт биһиги киинэҕэ уһулуон наадата, ону ийэм үөрбүт аҕай, бэйэм даҕаны үөрбүтүм. Онуттан туох Март түгэрин дьарыктаммыппыт биһиги уже Айтал, конечно, биирдэ үөрэппитэ. Неделя биирдэ үстигин дьарыктанааччыбыт. Онтон актерское мастерство Антон Валерьевич үөрэппитэ биһигити неделя биирдэ. Онуттан июль саҕаланыытыгар Чурапчы айанааппыт биһиги. Уонна икки ыйын устууппут биһиги онно эр баайата жестко. Онуттан август саҕаланыытыгар уже бүппүппүт. Бэйэҕин кинотеатрга көрөр хайдах эбитий? Бастакы улахан оруолуҥ буолла. Отто бастакы оруолунаан буолла дии. Бэйэм көрөбүн соһуйбун аҕай. Туохха улахан туохтар киһини экраннарга турабын диэн. Онуттан бэйэм толкуйбутум премьераҕа дьон баҕа туттур ээ кэлбитэ буоллаа диэн ону бэйэм манна киһини олоробун олох дьон баҕата миигин көрөр буолаа хаацкаат үөрэйим буоллаа диэн. Онуттан үчүгэй диэххэ киинэбит туох наһаа үчүгэйдик уһулунна. Онуттан Эн оттон Павел Павлович оҕо сылдьар кэмин ойуулаан көрдөрдөҕүн дьэ толороҥҥун. Оннуттан бу улуу киһини кытта олимпийскай чемпиону кытта илии тутуһар киниттэн эмиэ санааларын истэр хайдах эбитий? Эйиэхэ улахан эмиэ долгуйуу буоллаабыт да. Ото тустуктарын наһаа билбэппин мин спортсменнар иһин Павел Пинигин иһин диэн билбэт этим. Онтон дьэ Триумфка кэлбиппит, дорооболоспуппут, кырдьык кэпсэппиппит, бэйэтин иһин кэпсээбитэ. Онтон бэйэм дьэ өйдөөбүтүм Павел Пинигин диэн кимин диэн. Онуттан туох улуу туох диэххэ спортсмен диэххэ эп. Онуттан бэйэм соһуйаммын иһин туох туох диэххэ эбий. Бэйэм соһуйбутум. Павел Пинигин диэн улахан киһи буоллаҕа диэн туох Монреальга баран золотой медалын кыайан баран биһиэхэ туохха кэлбитэ. Дьокуускайга. Онуттан мудрый диэххэ сөп, баҕа санаатын олох түһэрбэт уонна күүстээх диэххэ сөп. Оннук дии. Михаил, туох диэн, биллэн турар олоххо буолбуту көрөөччүгэ тиийимтиэ уонна итэҕэтэр гына туруоран көрдөрүү устук буоллаҕа дии да. Инньэ холобура хайдаҕай? Оттон туохтан куттанар этим даар. Дьэ били дьэ маннык буотах этэ, маннык буотах этэ. Эҥин деген буолуохтара этим. Ол иһин хас сырыы барыларыгар этэр этим. Бу документальный киинэ буотах бу буолбут түбэлтини уус-уран айымньы оҥорон таһаараһан диэн. Инньэ диэн холобура барыларыгар этээтибит. Ол иһин тэн дьон өйдүүр курдук ол иһин холобура бу киинэ буоллаҕа диэн маннык олох чопчу барытын иһин майгына да таалалпыт чахлара артыыстарбыт даҕаны туохпут даҕаны таҥаспыт саппыт буолар сирдэрэ туохтарын төһө туох кыахтаахпытынан барытын биир итэҕэтиилээх гына оччотооҕу бириэмэни сөп түбэһэр гына оҥоро сатаатыбыт. Онтон онтон Көрөөччү бэйэтэ оттон хайдах гынар ол сыанабыла була түмүкпүт диэн. Уонна ити биллэн турар Дмитрий Петрович чугас дьонун да кытта олимпийстары кытта эмиэ элбэх мунньах кэпсэтии буоллаххыт тэрийдэх. А, то, конечно, биһи элбэх бу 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 событиеларга сыһыаннаах дьоннор кэлэн барбыттара онно триумфка артааппытын ровно эмиэ Роман Михайлович турнира буолбута Топсанан элбэх үлэ барбыта. Тоно бэлэригэр эмиэ бигэргиппит сценарий. Папнигинга уонна Папалышка Александр Ивановка уонна бу Коркин кэргэнигэр, кыһыгар. Топсанан маннык коллективно улахан согласование барбыта. Ол иһин холобураттан һэн биир уларыйдаах аҕай сценарий хаҕана атын хуруллубутунааҕар съемкаҕа кэлэн просто уларыйар. Онтон монтаж саҕана эмиэ уларыйар, озвучка саҕана эмиэ уларыйар, тиһэҕэр олох сценарийтан уларыйан уларыйан Биир атын булан. То естественный туох процесс инник буолар. Вот бу холобура этте ди ити быһыллыбыт хыналары киһи сериал гынан таһарбат диэн. Элбэх хына быһылын. Сериал диэн туспа була. Сөт баҕас тухана. Үҥкөн үлэ була. Оннуга ди. Туох диэн оттон Павел Павлович ким мин иһэдьибитим пресс-показка ди уопсастынаска, журналистарга, блогердарга көрдөрбүттэр дьоннор миэстэ буламмын тиийбитим, көрбүтүм. Онно Алексей Егоров өркөн эппитэ ди. Мин биири сөҕөбүн, Гаврил эн пластичный сирэйдээхиттэн диэбитэ ди. Универсальный диэбитэ. Универсальный. Холобур, айыы да уола оруолугар хөп түбэһэҕин. Вот инни холобур хайдаҕый артыыс киһиэхэ инни хайда ньымалар ааһаҕыный? Оттон секреттер бу бартын арыйан аасаппын. Туох диэн хайдах этиэххэ Тэрдэттэн майгынныыбын ба. Биир ылым дааны ол оруолга түүрдиигин ылар диэн харыйбын уларытан барбаппын буолат. Биир эрдэттэн майгынныыбын айыы буоларын холобура оҕо эрдэхпиттэн ырыаларын истэн улааппытым. Уонна кини хайдах ытымыннык хыанаҕа вот артыыс быһыытынан, ырыаһыт быһыытынан хайдаҕын көрөн билэн улааттаҕым дьэ. Онон киниэхэ туманнык видеонан көрөммүн майгыннаабытым, үөрэппитим хамсаныыларын, пластикатын иһин. Онтон Пал Палычка буоллаҕына ити бобуулаах ситимҥэ маска кэтэн маннык бытыктаах көрүдьүөс роликтар устааччым. Ол онно эрдэ хас да сылыннарааччы эмиэ этээччилэр миэхэ Байбал пинииҥҥэ майгынныыр эбиккин иһин диэн. Ону бэйэм эрдэ оннук санаабат этим. Майгынныбын диэн. Ону кырдьык туора баар эбитин диэн санаабытым онтон бу биллэрии ыытаҕын да диэн, тарҕатаҕын да диэн ыытар буо. Дьонтон барда. Аа, онно дьээбэлэнэммин хаарыска түһэн ыыппытым кэнниттэн барбыта. Вообще бу кыталыктаах кырдалга Аркадий сегодня автомат. Номер ровно это. Бу бу. Тосунан улахан артыыс була. Олеем баана. Киһи Эм биир хадьара мин режиссер быһыытынан хорар эдэбин эм биир. Задача турдахына ону эм биир холор эм биир хайдах гынан майгындахпын сөбүй диэн эм биир үлэттэн таххарбах хабара. Барытын. Мен алла да майгынаата да хайан испэп була. Онньоон испэп була. Биир улахан үлэттэн таххар диэн. Оннуга. Онуттан көрөөччүлэр иитии бербиттэрэ дии туох диэн хаам уустук туох этэй диэн бу устуу чааһыгар онно эрчиллии диэбикки буолаата да Дьулусхан. Вот эрчиллии чааһа. Эрчиллии чааһа. То эрчиллии уонна холобур тус бэйэбэр хаһан даҕаны улаханнык тустаах дьыбатах киһиэхэ эмэ хаҥаттан кып-кыракый срок иһигэр үөрэнэргэ уонна бile эппиэтинэс баттыы сылдьар баннигин. Хады маннык холобур маннык этэ бастаан. Бастаан кэлэн уонна дьарыктанан баран хатаатым мин дьаһаныгын. Онтон ыннык кэлэннэр бу Михаиллаах кыратык телефон камератыгар устан көрөллөр хайыылар туохтуларны көрөм бу бэйэм. Ол наанар Аддара биле хатаатым дии санаабытым ынырык бытаан эбиппин хаддар олох сыыһа туттабын хайыыбын туора куһаҕан баайа эбит инде ону биле эппиэтинэс да баттыыр срок да баттыыр ол иһин олох ити эрдэ эппитим курдук олох барытын умнан туран дьарыктаннаххына, бэйэҕин барытын ууран туран гыннаххына биирдэ эрэ инник результат кэлэр эбит диэн санааҕа киирбитим. Оннуттан соответственно онтукайым хаам ыарахан буолар бу тус бэйэм бэйэбэр. Эчэйии да буппут, алаһа сылдьыбытым, ону хата үчүгэй бадык ити триумфка бэйэлэрэ туохтаахтар эбит, эмтиир сирдээхтэр эбит. Медперсонал. Медперсонал, физиотерапия ааспытым онно. 10 күн иһигэр олох араас атахпар турарбыттара. Манан хайыы связка быһа сылдьыбытым. Онуттан туох ба. Хаҥаттан холобур туг наһаа он киинэ оонньуур таам дии. Ол иһин буллаҕына онньуом сценарийын ааҕан бараммын хайда эрэ тэ бэйэбэр иһин чугас соҕус персонаж эбиттэн сразу көрбүтүм. Манна онньуохпун эбит диэммин билэтээн көрбүтүм. Онтон хаамай ол долгуйарым диэн тустарым. Тас көстүүм Онто уопсайынан туттарым-хаптарым этэ. Ол иһин этэ хаамай ыарахан этэ. Питание иһин өттүнэн. Көрөөччүлэр киинэ таххыбыт кэнниттэн туох ханаалаахтарый? Отон Тугу суруйалларый? хайыы сатаабаппын. Улаханнык кыра билэ сатаабаппын тугу суруйалларын. Тан кыратык чугас дьонум иһин иһин этэллэр ба. Чүөй оннук маннык иһин диэбит курдук ити бобуулаах куйаар ситимигэр эмиэ ону-маны таһаараллар, ону-маны суруйаллар. Онтон пока куһаҕан тугу отзывы истэрикпин. Таһиме бааллар ба, хайдах. Олох үчүгэй онньооппун диэбэппин. Бэйэм даҕаны көрө олороммун, маны маннык гыныам этэ, маны маннык оҥорбокко диэбит курдук. Бытаан баата хамнанар эбиппин иин диэн этиилэр хими бааллар ба. Самокритика химин наар баар буолуохтаах. Биһэ көрөөччү бүтэрийэр истиэххиҥ студияҕа. Алло. Алло. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн, дорооболорун. Үтүө истэбит эйигин. Саҥарабыт да. Аха, аҥар. Аха, Уус Алдан Баатаҕайыттан Алексей Троев диэн эриэбин. Дьэ бу сүрдээх үчүгэй киинэни оҥорон таһаардылар, астынныбыт, бэртээхэй киинэ буолбут. Ол гынан баран биир хомойуулаахпыт, хомолтобутун биллэриэхпитин баҕарабыт. Биһи бу биир дойдулаахтара Николай Николаевич Тааскы быйыл 100 сааһа. Бу 100 сааһын бэлиэтээн тураннар бу киинэҕэ хаатар аатын ааттаан дуу, эбэтэр ханнык эрэ эпизодка киллэрэн ааспыттара буоллар диэммит баҕара баҕа санаабыты этиэхпитин баҕарабыт, хомойуубутун киллэрбэтэхтириттэн. Дьиҥэтэ Бастакы тугугар кулгаах быһыынан ханан кэпсэтиилэр быыстарынан истэн ааспыппар дьиҥэтэ Николай Тааска киирбит эбит. Бу киинэҕэ ханан эрэ эпизод быһыытынан дуу ааты дуу ааттаммыт онтон анал билэ хамыһыйа көрөн баран устан кээспит үһү диэн истибитим. Онтон наһаа хомойобут. Онон дьиҥэтэ Николай Николаевич Тааскай баар буолан бу Дмитрий Петрович Коркин, бу Олимпиецтэр Пинигин, Романов баар буоллахтара дии. Онон бу Михаил Лукачевскайга, Дьулусхан Андросовка баҕарыа этибит бу биир дойдулаахтарбыт, Николай Тааска биир дойдулаахтара. Уна аныгыскы киинэлэригэр бу Николай Тааска туһунан киинэни бу Михаил Геннадьевич төбөтүгэр, өйүгэр-санаатыгар эмиэ киллэрэн кэбиһэн баран, хаһан эрэ киинэ оҥорон таһаарара буолуо диэммит баҕа санаабытын этэбит. Ити курдук. Өп, махтал. Инне хоруйдуохпут да. Точка хави. Этэргэ да хас иккис киһи баҕарыгар барта тустуук буолар этэргэ да. Бу үрдээх улахан хамсааһын буолла дьоччолорго кырдьык Николай Тарскай хаҕылаабыта. Иши хамсандыны бартын оҥорон просто бу тустууга эрэ буолбакка спорт эйгэтигэр барытыгар арааһынай көрүҥҥэ барытыгар үрдээх улахан дьэдэр олтор кэлэннэр хамсаныы оҥороллор. Вот онно биһи буланна киинэбит ол хас биирдии киинэ барытын көрдөрдөххө Хамса балаалар. Биһиги конкретно Монреаль туһунан киинэ, Монреаль туһунан көрсүбүт, Монреаль тула барыта буолар булабыт да билин. Ону эмискэччи ханнарга ол онтон мантан дьоннор киллэрдэххинэ киинэбит сымсаа хаалар була. Итак, полный баарын быһыллан. Холоро бу Александр Иванов аҥаара быһыллан, хаачча аҥаара быһыллан. Киинэҕэ холоро устубуппутуттан холобура. Хенарыга киирбэтэх буолунай суох киирдэ хааллаҕа диэп. Ол иһин хомойуох иһин диэн холобура бу художественнай киинэ иһин бир көрөөччүгэ тиийэрин туһугар кини художественно драматургически целостный буолуохтаах. Ол иһин оннук холобура төһө да төһө да баҕарбыппыт иһин кэлэн кэлэрбэппит. Документальнай киинэҕэ дьэ төһө баҕар кэпсиэххэ сөп. Конечно. Ону холобура дьон уус-уран документальнай диэн Туох нече таатыбын диэн художественнай айымньы туспа документальнай киинэ диэн айымньы туспа. Оннуга. Вот ити ньыматы хайдах токуйдаабыгыт ити киин устата кэпсии олорор дии. Шөйбаатык ти. Дмитрий Петрович Коркин туһунан. Ше нарга хота же. Аа, кэнники токуйдаммыта. Миһан аварити олус киэргэтте. Ше устаанньаммыт туох чынауса. А, ще парашют тяната, на всякий случай быһыр туох сквозной линия наатылар. Хаамы устан бүтэн баран бүтэһигэр уступпут ити. Харакка ден. Отыбыт кыдьык да. Мин ити биир этээр гынан. Холобур Ити көрөөччү анаатыгар. Художественнай уонна документальнай киинэ диэҥҥэ ити бу кэнники кэмҥэ холобур ити хапсыһыы киинэҕэ итинник режиссер олун итиннэ киирсибиппит элбэхтик. Холобур документальнай киинэ буотах бу художественнай мин төһөнү баҕарар айан киллэриэхпин сөп диэн. Ону буллаҕына бу дьиҥнээх реальнай дьоннор бу Саха сирэ аан дойду барыта билэр дьонун историяларыгар холобур хайдаара ити формула оччо туттуллубат дии саныыбын. Холобур, Олимпиадаҕа барыы иннинээҕи тыҥааһыннаах кэмнэргэ бу Александр Иванов өр баҕайы кыайан сборнайга киллэрбэккэ Азербайджан киһитин ыытаары өр баҕайы туох буолбута. Уонна итиннэ сүүмэрдэммит хамаанданы көрдөрөллөрүгэр, билиһиннэрэллэригэр ханнык эрэ ааттар иһиллэллэр. Ону биһиги буола бастаан көрөн баран сүрдээҕин хоһуйбуппут. Холобур, 10 киһи сүүмэрдэммит хамаандаҕа 10 киһи киирбитин биһиги бары билэбит. Билиҥҥи киһи барыта өйдүү сылдьар. Иван Ярыгин, Левантий Диашвили курдук бу улуу тустууктар. Ону кинилэр оннуларыгар атын дьон аата иһиллибитэ хайдаара холобур киинэ драматургиятыгар наада буоллаҕына холобур тугу эрэ кыратык уларытан тупсаран эҥин киллэриэххэ сөп буолуо. Онтон буоллаҕына бу киинэ ис хоһоонугар тугу да уларыппат ити моменнары атын дьон аата ааттаммыта буоллаҕына үгүс киһиэхэ өйдөммөтө уонна итинтэн элбэх киһи иҥнэр. Биһиги били хахалар быычык баҕайы дьоммут эбэһээт бу кырдьык буолуохтаах диэн ирдэһэбит. Иннэ булан устаартаахпытына туора диэбиттэрэ. Көҥүлэ суох ааттыахтааххытын диэбиттэр. Кимнээх иҥнэбиттэрэ хэп. Үлэ инник ыыппыппыт. Онто кэнники озвучкалаатыгар көннөрдүбүт. Россияҕа булаана уже дьиннээх, еригиннээх бары бааллар. Оннук барда. Ити били кэлиҥҥи кэмҥэ бу персональнай дааннайдар ааттаны уохтаахтарыгын диэн ити дьикти баайы сокуоннарыгын ирдэбиллэр киирэн хаалбыттара олоххо сүрдээх мэһэйдээх. Историяны хайдах да курутар сатаммат буоллаҕа. Оннуга ди. Билигин ото киинэбит Саха сиригэр эрэ буолбакка, Россия Москваҕа, Санкт-Петербурга улахан куораттарга эмиэ көстө турар ди. Онуттан көстөн саҕалаатын кытта рекорд олохтоото диэн баар этэ ди. Уонна барыта биэри киириитигэр эппитин, экономическай өттүнэн билигин саха киинэтэ эмиэ олус бэйэтэ үчүгэйдик көрдөрөн эрэр диэн. Батта, инньэ аҕыйах тылы этэр. Отон охсунан туох була хас биирдии хайдыы барта экономическай холоҕорор көрдөрүүгэ олоҕорор спрос булан хайдыы барар туох барар онтон хомойуох иһин биһи аха көрөөччүтэ ахсаана аҕыйах була бэйэбит ахсааммыт кыра билин били маннык потолокка кэлэн хаалбыт. Киһи маннык элбэх ороскуоту ороскуотуруон баҕарар, холобура, үчүгэй компьютернай графиканы, үчүгэй маннык үчүгэй специалистарын ыртыан барар, үчүгэй техниканы туттуон барар. Ол барыта үҥкэннээх элбэх. Тон наһаа сыаналаах була барыта. Үлэһин буоллаҕына бэйэбитигэр кыайан позволяйдаабыт. Ол биһиэн хаччыны кыайан эргитэн төттөрү аҕалбаппыт була. Үлэһин буоллаҕына биһи хайдах эрэ гынаммыт кэлэр задачабыт баһаҕа кинитэ киэҥ эйгэҕэ көстүөхтээх уонна элбэх хаччыны оҥоруохтаах. Дьоно биһи аһылгы бэйэбитигэр элбэҕи позволяйдыы булабыт. Наһаа элбэх үчүгэй элбэх идея бар, история бөҕөтө бар, сценарий бөҕөтө бар. Бу билигин былыргы баайдар тустарынан бу сценарий оҥоро сылдьабыт, холобура былыргы кырбаһааҥканнаах, барааскаптаах, манньыттаахтар тустарынан. Наһаа үчүгэй, макияж туох баҕалаах геройдара билиҥҥи геройдар наада только бу ороскуотун көрөн эрэ. Очоҕуна маннык ыйытыам. Эйиэхэ арай төһө баар харчы биэрэллэр, ото куда эһэллэр? Баҕарбыт суумаҕын барытын, техническэй хамаандайын барытын биэрэллэр, тугу устуҥ этэй? Мин де. Мен булаана тунусунан Холобура, былыргыны устабын кэннигэ хөбүлээтим аайа. Сонун кырдыра киһи хайыр. То бары да хөбүлүүт биһи устаачылар. Аны булаан ол билигин бу туох билэмний диэн кырдьык. Былыргы булан наар билэ хахалар балаҕаҥҥа аччыктаан хайаан өлөн эрэр дии ассоциация баар диэн хаалбах билэ. Аймньыларга да көрдөххө дьэ билэ наар эрэй көрөһөн туһунан. На самом деле үчүгэй уолаттар эмиэ бааллар этэ. Күстээх да дьоннор бааллар этэ. Өйдөөх да дьоннор бааллар. Киирбит таххыбыт бизнесменнэр, предпринимателлэр этэ. Атыыһыттарын да бааллар, улахан политиктар да бааллар этэ, учуонайдар да бааллар этэ. Олор тустарынан устуом этэ холорум хайым. Биһи холобура ити Дмитрий Петровскай пластический корк грималана бастакын тутуннубут. Тоҕо диэтэргин биһи Никитин холобура Бойунускайдааҕы, Кулаковскайдааҕы эмиэ туппун баар. Мен илэ дьаларын курдук гына. Дьоно еще били үөрэнэ таарыйа били боробалаан көрө проект баарына дии булук Итинник саҥа сүүрээнэ киирэн иһэллэр дии. Холобура кыталыктаах кырдалга ити улахан оту 3D графикут тутуллубута ити курдугуттан сыллата аны туроттан сотору павильон арыллыа дибат ол киирдэҕинэ биллэн турар эмиэ элбэх үлэ барар буолуо дии саныыбын. Оннук. Сэбиэскэй кэмҥэ туох баар этэ? Холобур, хорохалаалар планово убыточнай диэн. Ол аата буоллаҕына, бу аҥардас кинилэр дохуот эрэ аҕалар буолбакка эрэ, холобур, ханнык эрэ оһуоба наадалаах түгэннэргэ бу государство эбии үп уган үлэлэтэр этэ. Ону иитэр үөрэтэр суолталаах. Ону холобур киинэ итиэн этэр биһиги улуу дьоммут туһунан буоллаҕына онно эбии элбэх үбү уган бу сериалы хос устар, эбэн устар курдук оҥорор. Махтал, доҕоттор, бүгүн кэлин ыалдьыттаабыккытыгар күндү көрөөччүбүт Кытаатыҥ, Өрөгөй киинэ киинэ театрга көстө турар, онон бэйэҕит итиэннэ эдэр ыччаты, оҕо аймаҕы эмиэ илдьэ барыҥ. Бу киинэ үгүһү үгүскэ үөрэтэр, үгүс кэрэҕэ киһи тардыһарыгар күүс буоларынан кытаатыҥ диэн ыҥырабыт. Сэргээн көрбүккүтэр махтал, этэҥҥэ буолуҥ.